Ingdeng 38 Phu Thonglong-e katalon pon. Hanjanglangso Press Club ke Seng Arni katalon pon. Ram Senar aphan Botor Habe aman kebat pon. Kesodet Waisong Terang Karbi Anglong Autonomous Council aphan kerap kachohang. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Long-epi pu arong along ingdeng 38 Phu Thonglong-e aphan ketalon ajai me kedeng pon. Hako pen Thong Nokbe kebi tekang asimsa pini arni an batai 38 an plengtanglo. Kedamtang an labangso along-e aphar kardom kardi ketalon kave ajoine halabangso adim along kedo arat atum kedo kethak kesung pen chenglok, choklem chodam kithi kejang pen chenglok kesung phonanglo. Bonsitame hadak arat pen non ningkan 38 an plengdet kardom kardi pedo ponsi pini arni an rengdok rengni choklem chodam anta joikelo pusi nangthan pachinidun. Haladak kedo arat atum pusitame kesung keboi aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM, MP, MLA lapen MAC atum aphan tovar lapen rat kedo ahem nangkimpi vektha pusi choningri pon pado. Dongkamukam pen Janta Bey nangkelo abirta, Malong News. Tangte nanglitum labangso along-e along kopi atarik si nanglitum aningkanvang ta katalon pon bom? Laso abangke aton lo nelitum. Laso arnam kelongcheng abangke nelitum 1968 aningkan pensi nelitum rong pajisik. Penke 90 kevangthu aningkan abangke, 90 aningkan abangke nelitum choklem chodamlo. 80 aningkan pen abangke keso ko-un-e nangklanglo. 81 aningkan pen abangke lodep uchi pu alanglitum charjulo. Lasi laso along-epi sarpo arnam nangcheklangdunlo. Ai nephan nerdom nerdi nangthok nangjir te rong rup so su ponte tum raiji. Anmat nelitum sarbangpho pen chingvai chingsailo. To tangte arnam akam po itum klemdet nang. Chichirung cherek jakong horang pen choklem chodamsi thokjirlo. Pen ako asapso keme avarsai vangchet vangchet bomlo. 85 aningkan abangke, 1985 aningkan abangke nelitum rat pen ako isi pangdang ponthuchet si nelitum chirung cherek pen ta klem pon iklo. Lapen non anta nelitum pining anke ingdeng 38 an nangle-iklo. Bonsitame neli rup asorsi chirung cherek lok pensi non anta nelitum pichun bomlang. Pine sorkar asor le mane CEM le isi aphan nangchedung nangthak puta ave, mane MP puta ave, nelitum kachoningridun dak rai ri. Lasi nelitum bikhe koi kachor kangtung abangke, labangso akar-i abangke, dak Long-epi boundary wall ke alanglitum nangraplo, tengkane open stage hem ta nangraplo, lahai abang neli choklo. Bonsitame lapu abang alelang nelitum bikhe koi akar-i nai abangke nangtum nangpajithang ponson te lahelo. La nelitum akar-i abang laso kardom kardiji aphan, kethok kejirji aphan, chirung cherek lok ta inglong arat nangtum un-edet. Lasi council along pen asabak MP MLA atum ta aning mathara nangrapji bon pusi nelitum aningkanvang ta chingkidun bom, non kedamtang election ahut ta nelitum ko-an kachopadukdun, la ta nelitum thalang thalang pusi pubom non ta arni vangvelang. Masi nelitum abangke kesung abangke penang kasiksak do. Chirung cherek masi nelitum atem atarik pute nelitum hot thek sudah titi. Sorkar banyo sasa abang nangkerap do puson te nelitum atarik mute nelitum sikhe. Arkoi niphai 26 arni Hanjanglangso Press Club ningkan 10 kechok arni katalon pon. Jaimek adap porphai 10 malom pen pangcheng pon. Jaimek Hanjanglangso Press Club amephu Klengdun Terang ahin pensi mei chari pon. Jaimek along Hanjanglangso Press Club ningkan 10 kechok ahim ingthan ponsi jaimek pangcheng pon. Jaimek along alohi aman pen Karbi Lo Charli Asong Inghanlangso aropi amephu Raju Engleng, Hemari Tokbi Hanjanglangso Bazar Committee amephu Diliram Terang, rat sai klembang, Samphritkimi Phangcho, KLA Nihang Donsuri aro achunbang pen chenglok atum ta chetongdun pen alir alon pidun renti. Hanjanglangso Rajiv Chandrongpi nangkelo abirta, Malong News. Arkoi niphai 25 arni Chinthong longri arlo Tengkeralangso Senar arong amekar Kamar Senar lapen anima Bepi asopo akleng Ram Senar aphan pinpo habe atum chelangpet pen botor habe aman batponlo. Karbi atum hako pen sitame pinpo habe rong asar habe pipo aman kepekpon dokok apotsi nonpu arni an sitame kroibom vang-ikbomlo. Lasonsi Ram Senar aphan ta labangso aman pekponlo. Laso along Kro Senot, Tokbi Senot, Nongpli Lindok atum pensi aman arpu pekponlo. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Langso pen Senar arong, Langso pen Senot iklo. Lasi ahok lo dak Senar Langso abi kapai ke nelitum aphai nongthong pator khai nongthong pensi botor habe tu amet aphai chokche pensi non itum amet aphai along pensi nelitum ke iklo. Dak Tengkeralangso Senar habe botor habe lake volo vosar kapili abang mo. Ningkan isi angbong pen volo vosar pili mene ke kenong kesi apor ahut volo vosar pili nangji mo laso angdeng pen neli pulote okpru leji, okpru leji. Lasi laso habe ke habe sepo monat mene botor habe ke labang ke mo chongchinong ahut tame alanglitum hormai bongthom adang tame tangka poisa ta pang konai pang konai konai rek konai. Lasi alangli botor habe aphan nelitum ke puke nelitum ta lasi sepong pi tola pi mene ke pi thengna pi lo ini museng molong an neli ta lake. Alongri bang kopi alongri lo dak puri ke ada. Chinthong lo. Chinthong alongri lo ladak ke. Habe son ko-an dolo ante lo, thihek pen than pachini tha te. Habe, la nelitum pinpo atum ke anuttin habe bang 13 apinpo do lake anuttin habe pen ta do habe son ke labang. Inut habe pen abang ke labang botor habe lo, lapen nangdo thupo habe kong do. Habe kong pen nangbi sudah lon teng ke Boromra lo la inut pen ala Senot Miji atum habe abang ke dei. Lindokpo atum abang ke lake pinpo habe do. Habe lo, pinpo habe. Pinpo habe dolo. Anpen sorkari habe kong do. Halatum ta. Aro son ta si Boromra ta do thulo. La inut apinpo pen, asong pen ke lahelo. Neli hem neli achupapon Malong News lapen Vitalize atum aphan kardom chepari lo. Lam ta nelitum dak Tenglangso havar itum pator nokhum aphan chingvailo. Chingvaidet pen nelitum neliphan kosonsi habe kethedun nangma, hare ne thedun nangma, lahai bidi sore kedam itum bidi sar dolo. Lapen thekthe an, rere an, chinidunde an ke bang dak bidi sar atum dolo. Lasi lapen neta kosonsi Karbi aniyom aniti mate ijutang jubat karkli kaphojo atum initi niyom Karbi pu anote initi niyom dolo. Lasi laso apa patheji aphan neli dali jongjong le ke-un akam kali. Lasi neli ahin pen la media hoi atum aphan athengno pen neli choro iklo. Dak non nangchetongdun atum aphan an ahin pen ta neli chorolo. Na lasi ansose ilitum ta Tenglangso havar mate Chinthong area si niyom karkli kaphojo along, nim rakom mate bisar kendar anose kapacha nangji, ove kimi atum ta keklem nangji, lasi nenghang nangji, lasi non nephan ove kimi pu hisap neli non hera monit la, neli arta ningkan 35 pen ala. Lasi neli ta lahai inenghang nangkokpi paloma kesar amonit atum ke bang thekbompo, rebompo. Bonseta la itum ove kimi atum ta inenghang nangji, charli nangji, ansose nangtum ta nephi nangdun atum mate nangtum ta klem nangpo, lason aman asan atum deng nangpo, klem nangpo, inti niyom chepangtang nangji pulote. Lasi neli ahin pen kaningjeji lapu-an chenan. Neli kethanji kachiningri abang lapulo. Ilitum ove kimi atum ta lahai katherak rede nangji, kangring rede nangji. Itum mo initi niyom virdetji, aphan itum achematha vek nangji. Si amen pen teng danglok itum Karbi ahomaj along kecho kejun pen an itum ta chepangtang nangji aphan itum ta klem nangpo. Tekok tiki akeso along bang Waisong Terang Karbi Anglong Autonomous Council aphan kerap kachohang. Socheng Dhenta constituency angkangpi Rongagora Sar-et-B arong amekar Bidorsing Terang lapen Omphu Tokbipi asopo akleng Waisong Terang tekok tiki akeso kacholong lok ajok Karbi Anglong Autonomous Council aphan kerap kachohang. Waisong Terang ke bihek ako pen le labangso akeso kacholong kali. Alang ingdeng nerkep charlibom ahut pensi labangso tekok tiki akeso kacholong. Kopi kosonlo ne non ke akeng kangdursi dam un-e lapen okpran heno pinlo. Alang Diphu Government College along degree angdeng charlibomlo. Bonta keso non ke kebatpik ajok college kedun un-e pinlo. Lasi keso kechelangji aphan ajat abidi pen sita Karbi Anglong Autonomous Council along a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan keravekji aphan choningri pon pado. Langkhang pen Komol Kathar nangkelo abirta, Malong News. UKSA atum thengpi thengphrang kacherekom nangji aputhak pherangke amei kephapon. United Karbi Student Association atum thengpi thengphrang kacherekom nangji aputhak pherangke amei phapon. UKSA Nijang Amei asai hem achunbang Harmon Taro ahin pensi labangso pherangke amei japon. Jasemet Karbi Anglong along thengpi kanghu kilitpik ajok thengpi vir-etlo. Jasemet Dongkamukam Forest Range keparlo angkang sitame thengpi kanghu batpiklo. Lasi lahai aputhak forest asaikam atum langdun chari nangji lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council atum ta kelang chari ardi piponvek nangpo. Thengpi kanghu kanghi jongsi nepdun thekthe khangdun thekthe asaikhi pulote Dongkamukam Range arlo do nangne pu anta UKSA Nijang Amei ameiphu Jirsong Timung pen lamthe chepaklangpon. Laso along UKSA ahin pen sitame thengpi kanghu aputhak sodak chesongponpo puta lamthe chepaklangponthu. Dongkamukam pen Janta Bey nangkelo abirta, Malong News. Karbi Lo Charli Asong pen ladak nangchophapon la pherangke abitung atum aphan, dak nangchetongdun atum aphan, nelitum asong ahin pen kero pilo, apor ateng pen nangpali apot itum ahin pen nanglitum aphan ning kingsamlo. Lalo pini ilitum chingrumpet Karbi Lo Charli Asong pen kopi pusi pini ladak pherangke atum aphan hang nangkok, mate rat aphan hethini alam pachini nangkok alamthe lapulo. Ladak Dongkamukam ahavar along, Dongkamukam a-range under along, la forest along, la ingnam keraikom asaikhi, laso aputhak alam, laso alamthe abangke lapulo. Dak Dongkamukam a-range under along abangke ajo vang ta thengpi kanghu abangke, mate thengpi dak pen angtan kepon supply, laso abang ajo vang ta chimit mepin, ajo vang ta ihum do, la ma ahut pen abangke humni humthom ta do. Lasi chimit mepin. Laso aputhaksi ilitum abangke sodak pen apachini abangke lahelo, Dongkamukam a-ranger mate adak achokomar atum, kelang asaikhi atum, halatum kapangkre ajok lo ma, mate alanglitum ahin pen tong lason apaklem lo ma, labang ilitum arju nangkok. Lasi jongsi non kevangji arni pen, ba nungve pen ingtontelang pulo tangte ilitum ahin pen, chingrumpet Karbi Lo Charli Asong pen, ilitum sodak pen alanglitum aphan akachesong thedung doponpo. Lasi alangtum aphan non abangke prapjin pen la kanghu abang mate thengpi kachelangji aphan alangtum ahin pen kelang abang cheroktokji aphansi nelitum ahin pen pachinilo. Lapen hala keklemvek mate kanghuvek atum mate supplier atum, alangtum aphan pachini lamthe lapulo. Non ephrang jongsi ba nungve pen jongsi ponbomlang pulo tangte, nangnepcheklo pulo tangte, alangtum agari lapen danglok, alangtum aphan ta itum bengthotpo lapen agari ta itum me kachoi pusi nelitum song, chingrumpet Karbi Lo Charli Asong pen sodak pen pachinilo. Lasi hala nangkedunji ahem konglong mate agari alangtum sitame kachere pen alangtum along kedunde aphansi nelitum ahin pen pachinilo. Mo jongsi pulo tangte agari pen nangnep longcheklo pulo tangte agari pen athengpi pen nelitum me kachoi pusi nelitum ahin pen sodak pen pachinilo. Lasi non kevangji along abangke keklem ponpedetji aphansi nelitum ahin pen isi warning lo. Kadokave la kanghu keklem abangphu atum aphan sitame pachinilo. Lapen dothulang labangso alangtum aphan abangke thengpi la ingnam keraikomji pu atum abangphu atum sitame alanglitum ingnam kachinghonvek pulo tangte alanglitum aphan khang un, nep un, alanglitum pavedet un. Office tame alanglitum ahin pen, alanglitum inut banghini atum Kacherapdun dokok tahai mane. Laso abang angkrak pen itum birta longdun do. Labang itum nep khakhelang koi phis tame kacherap dodunji pu abangsi ilitum angkrak pen birta longpon. Lasi, laso along abang jongsi nangnep longchek pulo tangte, alangli keklem mate isi laso arpu ban abang abangke alanglitum voreng avarsai pen chi-un nangji pu abangsi ilitum ahin pen alanglitum aphan sodak pen ingsaiponji laso angdeng sitame. Lapen kenep long abang pu sitame lapusonsi nangthanthan. Karjulong ateng me pulo tangte ranger aphan chikilo pu. Lasi ranger tong toilo ma mate anam cho-endetlo ma pu. Laso angthek sitame isi itum arju nangkok. Haladak angthek kelong ateng pen pulo tangte ilitum ranger aphan ta itum arju nangkok. Lasi dak local ranger le kosonsi lapuson patet longjam ma. Labang ilitum manghumeme. Lasi nangli local pulo tangte, khang un-e pulo tangte, aka nangli un-elo pulo tangte laso arpu pen dak pen mate chi-o-detnon along aprek along khidam rong, klemdam rong. Nangli jongsi dak un-e pulo tangte akhai lo damjui si melo. Nangliphan ilitum aphan ning chethe ko-an ne, nangli local ladak ranger nangeman ilitum ning sampik ning arongpik. Voiphit sitame ajo vang ladak paplut ple pin. Kaita thengpi supply kepon. Laso aphuthak ilitum song la chingrumpet Karbi Lo Charli Asong aphan klardak pen ilitum aphan pachini ning. Aphrang ke ladak Dongkamukam range under ke la-an akang thengpi kanghu mate ka-supplier lason inglumpik pu kali. Aphrang ke avepin pule pudam tame. Do sitame la-an ongparpe. Non abangke manghumeset. Non abangke border alam le pangbar dam rong te daksi akele si ong nang. Border along abangke la Mukroh along sitame hadak ta to inghupiklo, kedamtang la ilitum akhai nok delo Karlitang Bidya Sing Lekthe, alangli ta la thengpi keraikom ingnam ajoine pensi alangli apran damnanglo. Haladak kanghu pente non abangke ladak Dongkamukam havar manghumeme isi ladak along. Kosonsi laso adim along pen le kepon long ore ma. Labangke ningduk alam lo, lasi thengpi thengphrang kavelo pulo tangte ilitum mathatha. Botor bokan kememe pen ajok tomon arve ta ilitum emethan jongjong le kaheno kelo pirthe si heno. Bharat angkang along keplangnei Mukesh Ambani apiso Nita Ambani aputhak chinisi nang. Malong News kelang arat do-an aphan pini ke Bharat angkang along keplangnei mate number one keplang abangphu aputhaksi nangpachinipo. Tangte komatlo Bharat angkang along number one keplang abang? Chini ingtungduk tahai nanglitum ta. Bharat angkang along keplangnei abang ke Mukesh Ambani henlo. Bharat angkang along chot kalisi Asia along ta keplangnei amen kachelong abanglo. Labangso abangphu apiso Nita Ambani aputhaksi Malong News kelang arat do-an atum aphan pachiniponpo. Nita Ambani ke Mukesh Ambani apiso lo. Nita Ambani ke Reliance Foundation a chairman lo, mate Jio SIM kepaklang atum lo. Lasi pini ke Nita Ambani kecho kejun kachingthang kedo kethak pen chenglok aputhaksi nanglitum aphan nangthan pachiniponpo. Nita Ambani ahem ahom purti mate ahem ahormu non amat pangrumpet pen koror 802,200 an ador do. Nita Ambani ahem kethe ke football kepathu apathu aklam mate aphil 7-8 bak anji. Nita Ambani ahem asai kepaklemji aphan loksi bang 800 sose atum do. Lapen Nita Ambani ahem sai kepaklem aphan kebipon atum aphan inut along lakh 2 sose chiklo ejon along bainong mate salary pipon. Athe Ambani ahem ke seru pen kapalitang ahem. Nita Ambani adap kethur pen mirsa kejun aning hangpik. Laso amirsa anam harlung isi along lakh 3 sose. Lasonthotsi Nita Ambani ke-en agari anam ta nanglitum arjulong lote mong ik thingji. Koror 100 sose anam agari Audi A9 themli-on si Nita Ambani ke ke-en. Lapen Nita Ambani ajamborongso mate handbag anam lake lakh 5. Lasonsi Nita Ambani atum ke amethang jongjung arot ahem ta do. Laso arot ahem anam lake koror 240 sose. Lasonsi Nita Ambani kachihi a-lipstick anam chinidet te nanglitum malomso ke manghu ikbongji. Athe Nita Ambani ke-en a-lipstick ke ehom alongsi lakh 40 sose. Lapen Nita Ambani kachingthang asari anam ta Bharat angkang along anam kesonei asari lo. Epak asari anam si lakh 40 sose. Lasonsi Nita Ambani kachethon akeng-ok anam lake lakh 1 pen lakh 2 angbong saidelo. Lasonsi Nita Ambani ahem kachikim anam lake koror 500 sose. Lasonsi Bharat angkang along keplangnei Mukesh Ambani lapen apiso Nita Ambani atum akai chepadambomlo. News Desk Report, Malong News. India atum New Zealand aphan ODI series along 3-0 pen keparempon. India lapen New Zealand angbong kethom ODI pathuponsi India atum New Zealand aphan whitewash mate 3-0 pen paremponsi Mastercard ODI series chepahaipon. Sonsi Arkoi niphai 24 arni kejutsi ODI pathuponsi India atum 50 over along 385/9 an thengponsi New Zealand aphan 386 a-target pilo. Laso along New Zealand atum over 41.2 an thengsi angton out lapen 295 ansi chepalong unchot. Laso ajok India atum 90 runs pen chepahaiponlo. Bangso kepathupon along India adet pen Rohit Sharma, Shubman Gill lapen New Zealand pen D Conway atum century thengpon. Lasi amutpi alam ke bangso ODI series along India atum kemepik akepathupon ajoksi New Zealand atum aphan parempon laplo lapen ODI ranking along sitame kechengsi anghoi chepalongponlo. News Desk Report, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.